dera lakomwe timakhala kunali mbava yodziwika bwino akwanyasa. Ungabe mwaudolo bwanji nthawi imapanga expire ndipo masiku awo atatha anayitana mwana wawo yemwe naye anatenga khalidwe la bambo akewo lokuba dzina lake Siraji. Ali pa bedi akumwalira anayitana mwana wawo Siraji nati, mwana wanga, moyo onse ndakhala ndili mbava ndipo iwe ukudutsa m'mapazi mwanga momwemo ndiwe mbava. Sindingakwanitse kukulesa kuba koma ndingokupasa kalangizo pang'ono kuti ukhale mbava yokhazikika. Usazayerekeze kulowa m'malo ena aliwonse achipembedzo ngati tchalichi ndi mzikiti even mutakhala mwangozi, chifukwa ukazayerekeza kulowa ndi phazi lako malo ngati amene wawo masiku ako audolo ngati mbava azathera pomwepo. Siraji anagwiritsitsa malangizo a bambo akewo ndi kuwasunga bwino lomwe ndipo masiku otsatira bambo ake anamwalira. Siraji anapitiliza ntchito ya umbavayi ndipo tsiku lina usiku anapita kuti akabe ku nyumba ya chikhwaya china kwathuko. Adizio anakwanisa kutsekula nyumba ndi kulowa kachetechete kuyesetsa asamveke mswaswa uliwonse ndipo anakwanisa kuba ndalama kumenekoko. Koma akuti azipita anagwetsa supuni pansi. Basitu eni ake anamva nayamba kukuwa, wakuba kuno, wakuba. Basitu anthu oyandikana anayamba kumuthamangisa Siraji phazi nthandize, koma anthu osamusiya. Phuma linamukulira ndipo akuthamanga amadusa pa mzikiti wina kwathuko ndipo mwachangu analowa mu mzikiti momwe anapeza shehe atakhala kutsogolo nkumawerenga Kurani, anthu nkumamvesera. Changu Siraji mawu a bambo ake aja anamubwerera mmutu mwake, osalowa malo ena aliwonse azipembedzo. Siraji changu kuti asamveke na kalikonse kamalankhulidwa mmene momwe anatseka makutu kuti asakwanise kumva zofokesa zina zilizonse. Koma inu mukudziwa bwino olo utatseka mkhutu motani umamvabe kaya ndi mphuno momwe timamvera sindikudziwa. Ali mkati motchinga mkhutumo statement imodzi yokha ya shehe inamutsalira mu mtima mwake, statement yomwe inali yoti Mulungu ndi angelo onse ndi mizimu, choncho alibe chithunzithunzi. Siraji anali obalalika ndi mawuwa, komabe kwa iye paja zinali zopanda pake. Komano mwatsoka anthu omwe amamuthamangitsa aja analowa mu mzikitimo ndi kumugwira kunkupita naye kwa mfumu akalembo. Siraji anakayima pamaso pa mfumu manjawa atamumanga ndipo amfumu anafunsa Siraji, mnyamata iwe, kodi wabadi kunyumba kwa Adiziro? Siraji anakumbukira langizo lachiwiri la bambo ake loti panga cheme bwanji osazavomereza zoti waba, ndipo iye anayankha nati, sindinabe ndipo sindikudziwa kanthu. Nduna za mfumu ndi anthu anabalalika mutu potengera kuti lamulo la kwa mfumu munthu samalangidwa mpaka atavomereza tchimo lake. Choncho monong'onezana nduna za mfumu zinabwera ndi plani inali yoti Siraji amutsekere ndipo akamutsekera pabwere mzimayi atakwera mkango opeka ndipo azamunamize zoti, ndine ngelo ochokera kumwamba ndabwera kudzakupulumusa mwanawe, koma ndisanakupulumuse ndimafuna ndidziwe kaye kuti wabadi kapena ayi, choncho ndidziwe bwino zochita ndikupulumutse bwino. Plani inachitika, mzimayiyo atalowa mu chitolokosi chomwe chinali Siraji kuwala kunalowa mu rumu yonse ndipo anati, ndafika kuzakupulumusa mwanawe, ndine ngelo opulumutsa anthu, koma ndidziwe kaye kuti unabadi kapena ayi. Moopa Siraji anafuna kunena adi chilungamo, koma kenako asananene anaona chithunzithunzi cha ngelo wabozayo pansi nakumbukira mawu a shehe kumzikiti kuja oti Mulungu komanso angelo ali mu uzimu ndipo alibe chithunzithunzi. Choncho changu Siraji anaziwa kuti iyi ndi trick ndipo anayimirira nati, ndathokoza mwabwera kuzandipulumusa, koma inu ndi ngelo, choncho munayenera kudziwanso ngati ndaba kapena ayi. Bwanji mukundifunsaso ineyo amene ndipo kuphatikizapo Mulungu komanso angelo ali mu uzimu, choncho alibe chithunzithunzi, ndiye ndinu ngelo ochokera kutiko muli ndi chithunzithunzi chili waliwali chonchi.
apapa triki inalephereka ndipo amfumu ndi nduna zawo anali ododoma ndi kuchenjera kwa Siraji, ndipo amfumu analamula kuti changu Siraji amasulidwe ndi osalakwa. Siraji anatuluka mu khoti koma ali olingalira kwambiri pa nkhani yonseyi yomwe yachitikira pa iye, ndipo anali odabwa kuti kunzikiti kuja ndangomva mawu amodzi okha chabe oti Mulungu ndi angelo ake ndi mizimu ndipo alibe chithunzithunzi, koma mawu ochepa chonchi andipulumusa ndi kundionetsa ine ngati dolo chonchi lero. Zandipulumusa moyo wanga nanga zingakhale bwanji nditaphunzira buku lonse amawerenga ashehe aja. Kuchokera tsiku limene lili Siraji anasintha moyo wake wakumbuyo ndi kuyamba kuphunzira Kurani ndi mtima onse, ndipo mophatikiza Kurani ndi kuchenjera komwe anali nako ndi kale. Siraji anali wapaderadera moti anthu ochuluka anayamba kumapeza upangilino ndi uphungu kwa Siraji, ndipo palero Siraji ameneyu si munthu wamba koma ndi munthu odaliridwa ndi gulu lochuluka kwathuku kumbali za chipembezo, kumbali ya chipembezo cha Chisilamu, ndipo lero samangotchedwa Siraji chabe ayi koma ndi Mufti Siraji Kalimbo. Phunziro mu nkhaniyi: ungachimwe bwanji, ungabe motani, kaya ndiwe hule, mbava, chidakwa, palibe kwina kobwerera koma kwa Mulungu kokha. Tikamapanga uchimo uliwonse Satana amayesetsa kuti talikisa ife ndi mawu a Mulungu. Usagwire Baibulo, usawerenge Kurani chifukwa Satanayo amadziwa kuti ukayandikira zimenezi mtima wathu umafewa ndi kubwerera kwa Mulungu. Anzanga oonera, mungatambe motani mbali inayi muziyesesa kuyandikira kuza Mulungu. Mwina litsiro muli nalolo nkuzatsukika nkusiya kukhwima muli nakoko. Mulungu amalandira kulapa kwa wina aliyense. 1 Yohane verse 9 akuti ngati tivomereza machimo athu ali okhulupirika ndi olungama iye ndipo azatikhululukira machimo athu ndi kutisambisa kutichosera chosalungama china chilichonse. Ndipo Kurani yatchula za kulapa kopitirira 200 mu bukuli, ndipo iye ndi amene amavomereza kulapa kwa akapolo ake ikukhululukira machimo ndipo akudziwa zimene mukuchita. Suratul Shurai 42 verse 25. Ndine Dini Studios, osayiwala kupanga share uthengawu kuti mwina anzanu omwe amawirikiza kuchita uchimo uja poona kuti inalakwa kale basi angopitiliza. Auzeni Mulungu amalandira kulapa olo machimo awo atadzaza dziko lonse lapansi. Osayiwala kwa Mulungu ndi komwe ife tonse tikuchokera, ndipo kwa iye ndiye komwe timabwerera.